jotono no lam sho ani a grow up channel lo faidi tini sung han hai ni srang lai an te nai lai an kabang ma ni mi mu mu tini sung kabang ma mung ni bu nai lai nai je mung rok reng srang go nang jak tong reng srang no go juda juda mang li bi nang tongmani abuni mung tini nai lai an nai lai ne pula kokborok bai abuni ulo nai lai nai english bai hai kena ka she sung nai thang lai nai pula no ongka phurungnai sungno school logo heka ba college logo je phurung tong borong ku phurungnai o phurungnai no english sana thake sanai teacher phurungnai teacher abo nulongka srungnai rok no ki english sanai student rungnok ongka school bichap no ke sanai english book sikong ongka pen silai ingkha english sana theka omno sanai notebook je jaga sing porimani rok chini note rok sing khaimani omongka silai omno sing hanai notebook aboni ulongkha kagos omoni english mungkha paper phang sikong omongkha pencil rubber eraser srapnai omno hanai sing glue sing malrok thepatani omno sing use khaijongo jula omongkha bag Gerak belap heke ba phang belap omno sing english san theke sanai cardboard om sing school logo exam rona thangpuro heke ba college roko exam rona thangpuro ko omno sing logi khlai carry khlai telangu obut saka khlai sing chini exam paper no toni shiu o gerak belap heke phang belap no sing english san theke sanai cardboard rungkhung kha university songphang kha table achuk phang chair abo nulong kha kerong khung heke ba achuk thai tebu hun mano char kolok o kai tham bumung no ek o kai tham bum no english sa ke sanai bench next kha rungrem kha class abo nulong kha kaham ku heke ba hun mano rem saka bon english sanai first class je class roko jon chilek kabang marks mano buni chlai saka tong ko bono hono first class abo nulongkha chuk drop bono hanai middle class skakmung section sar omno english sar no honu just seitani shimi kesha difference te baki bebak eknu borom burui hai ke ba hinmano phurungnai juk bono hanai english madam heke ba hinmano name bak jaga hun tongo miss obdike kabangma jaga kabangma bumgoi hanjak tongo next kha rungkhungni phurungnai bongkha professor rungkhungni phurungnai professor abo nulongkha rungtor okra bongkha principal rungtor okra principal next kha saklaimu school logo heke office logo je jaga logo phano kuno nangmani kam ke saklai jago o saklai mungno no english sana thake sanai notice shini gana guni ni borok rok heke ba shini dol lok phano chinjak heke ba chinjak borok jis borok phano chaya kok rok saitong ke o chaya kono tisama omno na sing sanai english complain botol no ke english sanai bottle next kha yakhumari o yakhumari kha handkerchief next kha sinirma blap o sinirma blap school student rok heke ba college student rok borong to tara khlai khachima telango kun jaga rok nukjago office rok bo o sinirma blap no bongni office chakiri khane rok no maru o sinirma blap kha identity card o identity card no pas ke sao id by identity card same kok no omongka sinirma blap next kha rijok kha ribbon o ribbon kha school chirai buri rok bongni bkhanai buchugo khao kchak kormo kufurong ni amdhe kabama rong berong ni riduk khao bkhanayo omongkha omnasi school sana thangke sanai ribbon porimung kha reading simung writing amjukmung omongkha examination hakiting omongkha globe kashi kiting khlai tong manai tongo a jaga shini hap ten ni bebang jaga ni bumung no sujak tongo a globe nai no sing bu jaga bu hakter kaham ke saimanu
globe no kokborok bai ke hakiting hinjago. Next and joton chelaite last tongkha harik ari. Harik ari te kunuya harik ari ingkha map. Map je map no nai sung je jaga pano thangmano lama rok shiwo jaga sinia jaga rok thangkai ge sung map rok nai easily je kuno mani rok taungdino find out khaimano. Harik ari ingkha map. Tinin video omsik zorano ti haikeno te juda manglipini mung kwbangma tui fainai norok ni bagui jeta sini life of sini bwskang ni life of ba tabung ni life of no nang tongo and norok bo saimandi and smak haike chai rok no furungdi je share rok no sajadi and haikeno share khai joto nini knowledge pari jabadi tinin bagi asuno jotono no hambai te ketal video ni notification updates rok mana bagi ba haike subscribe rok khai